Mbyja pyahumi, ohai David Galeano Olivera. Peteĩ asaje nde resa emboty ha rejehekýi ne ã morotĩ isãso añete ha py'aguapýpe oveve yvate. Resẽ nde retégui reho rehoite oiko ndehegui mbyja pyahumi upe apyra'ỹme, yvy mara'ỹme, Ñande Ru retãme. Ne ã hesakã, ne ã overa, ne ã omimbi ojajái asy ha yvate ojupívo iku'i okukúi ha mbeguekatu oguejy oike ha ojehaitypo ore korasõme, reikove hag̃ua jepivérõguáicha ore rekovépe. Ne ã ku'ikue opytáta upépe mborayhu pa'ũme ára opa peve, ha upe oĩhágui ohesapemíta ore raperã ha oresãmbyhýta jehasa vai ha jehasa porãme. Ñañánte omanóva, teko ndeichagua imarangatúva, overa omimbíva, nomanói voi. Reikórõ guare rejapopaitéma nde raperãmi, mandu'a porã nde rekovemígui oréve opytáma tapiaite g̃uarã. Maitei rory ndéve amog̃uahẽ ha ndéve ha'e opaite mba'e heko katuha. Rejapopaite rejapo va'erã ha py'apy'ỹre regue ore apytégui ha reho repáy mbyjaita apytépe, tenda porãite ha ijojaha'ỹva, oñembyatyhápe imarangatúva ñande Ru pehẽ.